Excellence bono chinse chine chiao na enchuolere umusanio Pastor Joshua Chepkoindi. Kenya sabe ken koro ya Pastor Sane. Bienvenido. Ndara kwana ababisa bari twacha na barabo jwangu wacha mawaziri jwangu wacha dinde mogochi abantu bawo nyamira bamanyango bakoriya abande mbaendande yonko bara bakwane rieta ryoka rieta negasi okora. Thank you. Jengoro kwa Stephen Oboso injo magaba na nyariba ate gasi etenene tamaremo na ujenzi wa miji. Yondu ete basamaro aso magako India iboletwe. Twaletera ngara ya ito nyasabe na inwe. Asante. God is good all the time. Thank you. Elietariana ngoro kwa John Matiangi. His Excellency angete gasi ya office ya Nyamira na gukora andu ba Nyamira asamangana ya masingira. Your Excellency, the late is my uncle, Nana, and my mother-in-law, wale sisters. Pole sana mama. Thank you. Thank you. Your Excellency, Samarieta Ngoruku Bernard Maina, Jenomo Waziri Oteneleta Mangana ye biashara, se kaunti ya Nyamira, na ende seito no gaiga, family ya Uncle Endi, pole sana, na abaamate na basani pia pole. Thank you so much. Your Excellency, Samarieta Dr. Donald Mogoi, injo waziri ya afya, se kaunti yetu ya Nyamira, pole zangu se familia ya Pastor Endi. Your Excellency na familia Nchene Jack Magara ni County Secretary na Head of Public Service. Pole sana kwa familia ya Pastor Endi. Your Excellency, my name is Peter Kereli, Chairman County Public Service Board. Your Excellency, sir, my name is Mary Mamboleo, Vice Chair County Public Service Board. Nataka kusema pole kwa familia na Mungu atakuwa nanyi. Your Excellency, Nkoroku Dr. Asanath Mobe, Korubo Samaro, Chief Officer ya Finance and Accounting Services. Pole sana to the family. Asante sana, asante. Family ya Pastor Joshua Indi abantu bamagwagwa abantu babo Samaro ne kanisa ya SDA lero ga twarora toche tokobo musanito etarienga kiyo kweresa ngo Pastor Indi etarienga kiyo kweresa ngasikia korre kiara kromonto naye manyete ga kore ga singia ekera chopsi ano ritikorio moerio na bajite ngora kama kawaida tino seti osenaru arete lakini akaona yote no ruare na gosira nabona anse korenge no mugakariria achete tindi look a bit tired ekia sikebeti my attention no indi achita oindi na bato kine gachita kine secondary naenda basamaro n'abantu baito omusamaro no mwana w'omusweta na intu n'abana
bomusweto koro kare ntwakanyomeranirwe tiga my brothers bacha bakaune protocol bakanyongo samaro igo kimore magwawa manyanka more egento gioka itogo teo indi atimoke na Nyasaye yotoko Nyasaye aendelera kwa abana baye chinguru ne family erinde baseboke barenga tora atebe e family yo indi asenje yegasi ayengi akora baseboke biamono e assignment ya mabwato mutinyo gatato na pastor Ndubi bakare cyane bakamubeka chairman n'aba pastor basabere omorembo chinyamira naende nkorenge buna baso indi atimokirega omorembe tokoira na Nyamira naende nainche muno mugabana naina arure dalili omorembo chire Nyamira no ndo bwateri ogibe akoreki asieke Nyasaye motorie atiga mangana ebitina togende ekiagero bogima toire nse ye no bwenge asetoro chigoro togo iko we believe ntonyore pastor indio aserero asba rwos mo akora mebango yoko ni mugakoyo biamono korosa maro biamono abantu bamawawa biamono Nyasaye naba reward asayo lero twatete ndiro kwana magana siasa lakini omorembo okorereki oiranire muno mugako ati mogitega omorembo okorereki ochire igoti atobaborie asande osmoja tusabere ntwarwete ira tobakorere gasi ire ina yoka tokobwatia and I believe tutafaulu kwa jina la Yesu, kwa jina la biamono aseigo aserero njeta wote aba mugaka atmokebuya ne familia etegarebuya biamono asanteni.